Anhte hkam la lu ai chyeju hpe chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam n nga ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang sa wa lam n nga ai, manggang kap ai ana mai tsai wa ai marai jahku hte wa bung nga ai. Ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai jahpawt manap rai u ga law. Dai hpawt manap, Karai Kasang a mungga hta anhte kalang mi bai rau sha jawm n-gun la lu na matu, mungga a chyum ga npawt lahkawng hpe shawng hti na re. Luka a laika, daw kaba 17, daw kaji 17 kaw na 19 du hkra re. Dai rai nna, Yesu gaw, "Marai shi san pra mat masai n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai wa masata? Ndai tsasam masha hta kaga, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na, bai nhtang sa ai langai mi mung n nga a ni?" nga nna san nhtawm, "Dai wa hpe rawt wa nu, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nit dai," ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Bai chyum mungga langai mi gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 117, daw kaji 1 hte 2 re. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu; amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba la ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Hti lai mau sai chyum mungga lahkawng hta mahta nna, dai hpawt anhte jawm n-gun la na matu lata da ai ga baw gaw, Madu Yesu hpang de bai nhtang ai asak hkrung lam ngu ai ga baw rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a sasana magam bungli hpe anhte yu ai shaloi, hkaw tsun ai sasana, sharin achyin ai sasana hte shamai shatsai ai sasana, ndai magam bungli sasana bungli hpe kapyawn nna galaw gun hpai ai hpe mu lu ai hku re. Luka a laika daw kaba 17 daw kaji 11 kaw na 19 lapran hta lawm ai ndai chyum mungga ndai hpe yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a shamai shatsai ai sasana magam bungli galaw gun hpai lam hpe htawng madun da lam hpe mu lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de sa wa shaloi, Samari mung hte Galile mung lapran hku na ga sa wa ai. Dai shaloi, mare shinggan kaw nga nga ai, manggang kap ai masha marai shi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tsan tsan kaw na hpyi jahtau ai, marawn jahtau ai, ngu lam hpe Chyum laika hta mu lu ai hku re. Hpa majaw manggang kap ai marai shi gaw, grai tsan ai kaw na, Madu Yesu Hkristu hpe marawn jahtau a ta, ngu ai shaloi gaw, Chyum laika hta, Jaw Jau laika daw kaba 13 daw kaji 45 hte 46, Bu Hkawm laika daw kaba 5 daw kaji 1 kaw na 3 lapran hta, manggang kap ai ni gaw dai ahkying aten hta, Yuda ni shanhte a hkam la lam hta, yubak mara lu ni re ai, n san n seng ai ni re majaw, shawa hte rau n mai nga ai, dum nta kaw na pru nna mare shinggan de, zinlawng de, nam maling de, ndai zawn re na, masha n nga shara de nga ra ai, n san seng ai, ngu hku na shanhte hkam la ahkying aten re. Dai majaw, manggang kap ai marai shi gaw Yesu Hkristu hpe shanhte hta byin hkrum hkra ai manggang ana san pra mat wa na matu, mai tsai mat wa na matu, hpyi jahtau lam hpe mu lu ai hku re. Luka laika daw kaba 17 daw kaji 13 hta, tsan tsan e tsap nna hpyi nem nga ai. Manggang kap ai ni gaw, Yesu Hkristu gaw shanhte hta byin ai ana yawga, manggang ana hpe shamai tsai ya lu ai Madu re, ngu ai kamsham ai myit hte hpyi jahtau ai lam hpe mu lu ai. Daw kaji 14 hta hpa baw tsun ai ta? Manggang kap ai ni gaw shanhte mai sai, ngu ai lam hpe gara hku na chye lu ta? Nanhte a hkumhkrang hpe hkinjawng ni hpe sa madun u. Dai aten hta, manggang kap ai ni gaw, shanhte a manggang ana mai sai nga shaloi, tinang hkum tinang mai sai ngu na mare de, tinang a dum nta de n mai wa ai. Hkinjawng ni hpang de sa na, shanhte a hkumhkrang hta mai mat wa sai lam hpe jep joi ai lam, bai dinglik ai lam, shanhte hpe yu na, ndai, yu dinglik ai lam ni hpe galaw ngut jang she, hkinjawng wa gaw, kaja nan ndai wa gaw san pra sai nga shaloi gaw, nhtoi sanit ya, dum nta de n mai wa shi, san da shara gaw naw nga ra ai. Dai kaw nga ngut ai hpang she, kaja nan san pra sai nga shaloi gaw, wan nat hkungga nawng ai lam hpe hkinjawng wa galaw ngut ai hpang, hkinjawng wa gaw ndai manggang kap ai wa gaw san pra sai, kaja nan mai sai nga shaloi hte, tinang a dum nta, tinang a mare kahtawng de mai wa ai, ndai htung lai, ndai mabyin nga ai re ai. Dai majaw, manggang kap ai ni marai shi gaw shanhte hpe shamai ya rit nga, Yesu hpe marawn jahtau shaloi, Yesu gaw mai sai nga na n tsun ai. Mai sai, nanhte ana zini mai sai ngu mahtai n jaw ai. Hkinjawng ni kaw nanhte a hkum hpe wa madun mu, ngu gaw, mai sai ngu ai hpe kayin nna tsun ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Kalang lang anhte kyu hpyi ai shaloi, ading tawk mahtai n lu ai ahkying aten ni nga chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw hkinjawng ni hpe wa madun u gaw, ana zini mai sai ngu ai hte maren re ai zawn, anhte a asak hkrung lam hta mung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, Yesu hte rau hkawm sa shaloi, anhte hta hkrum hkra ai, ana zini hte bung ai lam ni mahkra gaw, yubak mara ni mahkra gaw, san seng kau ya hkrum ai ngu lam hpe mung, ndai gaw, mungga hta anhte sharin la lu ai hku re. Daw kaji 18 hta gaw, Yesu Hkristu a man hta shanhte marai shi hte gaw maren mara rai nga ai. Manggang kap ai marai shi hta, Chyum laika hta gaw, marai langai gaw Samari masha re, jasam masha ngu ai gaw, Yuda amyu n re, Samari amyu masha re ai. Rai timung, Samari masha ni hpe dai ahkying ten hta grai rai na shagrit da hkrum ai aten re, masha n sawn ai, Yuda ni gaw Samari ni hte shanhte pawng hpawm ai lam n galaw ai i? Rai timung, shanhte yawng gaw Madu Yesu Hkristu a man hta gaw, shanhte hpe karum la na matu, shanhte a ana zini mai tsai na matu, Yesu hpe ra ai lam, Yesu a shamai tsai ai lam hpe hkam la na matu gaw maren sha re ai. Dai majaw Yesu Hkristu a man hta nang grau ai, ngai grau ai ngu ai, kadai mung n nga ai, maren sha re ai ngu hpe mung, ndai mabyin hta anhte mu mada lu hku re. Manggang kap ai marai shi gaw Madu Yesu a shamai tsai ai chyeju hpe hkam la lu ai rai timung, marai jahku gaw Yesu hpang de bai nhtang wa lam hpe Chyum mungga hta mu mada lu hku re. Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa gaw, Samari masha langai sha bai nhtang wa nga ai. Ndai gaw, bai nhtang wa ai ngu gaw, shi a hkumhkrang hta byin ai manggang ana hpe Yesu shamai tsai ya sai majaw, chyeju dum ai myit hte Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni mung, chyeju dum ai ngu hpe anhte shinggyim masha ni mung ra sharawng ai ni hkrai rai nga ai. Dai majaw, anhte dinghku kata hta anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji nga aten kaw na, chyeju dum chye na matu, kumhpaw kumhpa lama ma lu yang, malu masha lama ma, arung rai lama ma hkam la lu shaloi, chyeju kaba sai ngu tsun na matu sharin achyin ya ai. Kaji nga aten kaw na dai hpe n sharin ya shaloi gaw, kaba wa jang, masha hpe, masha gale wa hpe chyeju dum ai lam n chye tsun ai. Tinang hkam la lu hpe chyeju dum ai ga hku na, chyeju dum ai kumla hpe n chye madun ai ni law law byin ai. Ndai kaw yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw chyeju dum chye ai myit masin hpe ra sharawng ai Karai re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa ai asak hkrung lam ngu gaw, chyeju dum chye ai kumla hpe madun ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Samari masha gaw Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa na, chyeju dum chye ai, chyeju dum ai myit masin hte Madu hpang de lahput hpudi let, dingnyawm let du sa ai. Dai shaloi, daw kaji 17 hta tsun ai, marai shi san pra mat sai n rai ni? Marai jahku gaw gara de rai mat sa ta? Hpa majaw marai langai sha du sa wa ai. Dai gaw jasam masha re ngu gaw, Samari masha re ngu lam hpe dan leng ai hku na, Chyum mungga hta tsun da lam hpe mu lu ai re ai. Dai majaw, chyeju dum chye ai myit masin hte Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang sa wa ai Samari masha hpe Madu Yesu Hkristu gaw, ndai shamai tsai ai chyeju sha n rai, hkye hkrang la ai chyeju hpe bai kahtap jaw ai, ngu lam hpe Chyum laika hta mu lu ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni hpe anhte langai hte langai n bung ai shaman chyeju ni law law hpe anhte hkam la lu ai. Anhte hkam la lu ai chyeju hpe chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam n nga ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang sa wa lam n nga ai, manggang kap ai ana mai tsai wa ai marai jahku hte wa bung nga ai. Shakawn Kungdawn laika hta Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn 117, daw kaji 1 hte 2 hta tsun nga ai. Dawi hkawhkam gaw shi a lai sai ten, shi a asak hkrung lam tup hta Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju ni hpe hkam la lu ai. Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni gaw shi a ntsa hta law htam nga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn u, masha amyu baw ni e. Yawng hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mu. Hpa majaw anhte chyeju shakawn ra a ta? Yehowa gaw sadi sahka hte htani htana agrin nga ai, anhte hpe chyeju jaw ya ai Madu Karai re ai, ngu lam hpe Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam mung tsun da lam hpe, shi a mahkrum madup kata hta Shakawn Kungdawn laika hta tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Chyeju dum chye ai myit masin hpe Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Chyeju dum chye ai masha wa gaw Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa ai asak hkrung lam hta hkawm sa ni rai nga ga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra, Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte bai hti sawn sumru yu nna, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang sa wa ai, bai sit sa ai, manggang ana mai tsai mat wa ai marai shi kaw na Samari masha wa zawn, anhte gaw shaman chyeju hpe bai kahtap nna hkam la lu hkra, manggang kap ai ana sha, mai tsai sha n-ga, hkye hkrang la ai chyeju ngu ai chyeju hpe bai kahtap nna, kahtap nna hkam la lu hkra gaw, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang wa ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai hpung masha kaji kaba anhte langai hte langai byin tai hkra matut nna shawng lam hta asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai.